aquí estamos un día más. Y bueno, no me voy a exagerar. ¿Qué había pasado con mis vídeos? Si preguntáis qué ha pasado con mis vídeos, es que los he borrado porque eran un poco cortos y creo que podríamos hacerlos mejor. Entonces vamos a aprovechar y voy a dar un paso más y he hecho una intro nueva porque nunca he hecho una intro y me he instalado una aplicación que os puede servir de ayuda, que después os lo voy a decir, y creo que es muy chachi. Y bueno, vamos a explicar el juego que va sobre Slime Challenge, que es va sobre slime, y el juego se trata de que mi hermana va a hacer slime a ciegas y ella no sabe lo que yo le voy a poner, así que vamos con el vídeo. Aquí estamos, vamos a elegir los ingredientes y como veis mi hermana está ahí atrás. Vamos a hacer slime en la colchoneta. Es un nuevo reto y aquí tenemos todos mis ingredientes porque esta nevera no funciona y está aquí como trastero, entonces pues vamos a elegirlo. Vamos buscando por aquí. Seguimos buscando por aquí. Vamos a coger arroz. Esperad, lo voy a dejar por aquí. ¡Ay, esto quema! ¡Híjole! Por aquí no sé si me veréis muy bien. A ver. Vamos a intentar ponerlo en la niñecita. A ver. Vamos a hacer un botecito chuli. Perfecto. He encontrado esto que puede servir. Ya está. Y vamos a ver cómo se ve esto. Voy a hacer como que aquí no pasa nada. Así que... A ver. ¡Vamos con slime! Porque es así, lo siento, se nos había cortado el vídeo, entonces vamos a seguir con la segunda parte. Quitando la pulsera. Venga. Ánimo, dale caña y las tripas. Yo pensaba que era verde o blanco, pero yo quería lime. Aquí no hay verde, hemos cogido solo rojo, blanco y amarillo. Rojo, ¿por qué habré cogido amarillo? ¿Por qué? Porque estabas a ciegas, ¿será por eso? Ay, va a funcionar. Sí, este slime siempre funciona, aunque te pases de activador. No sé. Bueno chicos, aquí ahora os enseñamos cómo queda el slime de verdad, porque está en su proceso, ¿vale? Ay, este slime va a ser mío. Me encanta con el arroz. ¿En serio? Sí, es una nueva mezcla. Pues ya sabéis hacerla, ¿vale? ¡Hacedla! Está chulísimo. Es que me he pasado de color. Bueno, te ha quedado mejor que el mío. El mío tenía muchos purpurinas y cosas que después os lo enseñamos. Pero bueno, esperamos a que esta chica amase las cositas y ahora os enseñamos cómo queda en realidad. Qué rápido sale. Estamos con las cosas de los slimes. ¡Quieta! Mi perra está loca. Vale, y este es el bote que hay por aquí. Este es el pincel. Estas son las pinturas. Con la cámara, con mis lovers, mis Sara lovers. Así que atenta, ¿vale? Me falta aquí esta pinturita. Pinturas. Tengo que elegir cualquier bot. No, primero te voy a dar a elegir pinturas, después glitter y esas cosas. Y es lo primero que toques, ¿vale? Vale. O sea, lo vas... ¡Quieta! ¡Cállense ya! Están locas, definitivamente. ¡Uy! Vale, esto es activador, lo hemos cambiado de bote. Vale, vas a tener que echar la silicona. Te la voy a dar abierta, es que no sé dónde apoyaros a vosotros, así que... Vamos a... Cuando me das el cuenco yo lo sostengo. Toma, tú abre eso.
Ah, vale, de aquí. No, de abierto porque es que no funciona de otra manera. Ya está, dame el taponcito. Y seguimos. Vale, aquí tienes el cuenco. ¿En serio este cuenco? Sí, ¿qué quieres que yo le haga? Majo, aprieta. Tienes que dejarlo en el suelo. Está cayendo, no lo echas muy para abajo porque si no... Vale, el slime no se... ¡Hostia! ¡Qué guapo! ¿Qué pasa? Tú échalo. Yo me puedo echar todo lo que yo quiera, ¿no? Ya está. ¿Qué te estás pasando? Después no queda para mí. Aunque hoy a mí no me vais a hacer eso, pero... Sí que... Vale, elige uno de estos 3 colores. ¿Dónde está? Dame, toma. ¿Qué color va a elegir? Vale. Con mucho cuidado porque esos colores son muy potentes. Que, a ver, me lo debería haber hecho. No. Así estoy. ¡Majo, ya! Se ha pasado. ¡Ay, me he ensuciado! Cuidado con los pantalones blancos y la camiseta, ¿eh? Vale, mejor no toques nada. Ay, yo también me manché, güey. Sí, se ha manchado. Vale, te voy a dar a elegir. El detergente es el mismo, ¿no? Sí, claro. Estos 3 potecitos. Vale, ahora me... ¿De qué? No lo sé. Venga, ¿Dónde está? aquí. ¡Ay! Venga, ábrelo. ¿Dónde está? Tienes que echar todo lo que hay dentro, ¿vale? No. Por favor, yo ya sé qué es. ¿En serio? ¿Cómo lo has sabido? Es arroz. ¡Ah, la leche! Y ahora toca remover. Yo no quiero hacer este slime. ¿Por aquí o por aquí? Por la parte dura. A ver. No me gusta, Tati. ¿Qué le vamos a hacer? Venga, remueve. Parece paella. No sé, ya sé. ¡Nasty! ¿Qué te he dicho? La paella es amarilla o entre naranja. ¿Quién sabe? Ya, ¿Quieres echarle ya el activador? No, yo quiero otro color. ¿Otro color? No. Venga, te voy a dejar elegir purpurina. Pero sí, ya echamos. Bueno, ¿quieres elegir otra purpurina? Mis chiquititos. ¿Qué es? Eso es color, no lo eches. Vale, mejor lo vamos a dejar aquí porque no sé, te vas a morir. La purpurina. Vale, el activador. ¿Y la purpurina? No hay purpurina. Me has dicho que elija. Ya no hay. A ver, el activador. Yo ¿Qué? he hecho lo que yo. Vale, toma. ¿Y el bicarbonato? No, aquí no hay bicarbonato con activador. Los rollos del bicarbonato no sirven para nada. Porque yo qué sé, creo que no sirven. Es que no sé dónde dejaros. Ah, ya tengo una idea. Así. Bien. ¿Y por qué has traído una caja? Porque dentro de la caja habían cosas. Ah. Híjole. ¿Qué pasa? Chuchurri. Venga. Me has echado. No, Tú. te lo voy a echar yo, ¿vale? Porque... Hostia. Me No tapas. puedes remover. Ya lo tengo que coger. Espera, no. Tú remueve, ¿vale? A ver, espera. Cuando tú me digas, yo puedo cogerlo, ¿vale? Vale. Ya puedes cogerlo sin mirar, ¿eh? La cara de mi hermana. Te has pasado de esto. No, tú tranquila. Que creo que no se va a hacer. Estos se llaman tripas. Tripezoides. ¿Vale? ¿Me puedo quitar el antifaz? Venga, sí, ya te lo puedes quitar. Amarillo, en serio. Amarillo bonito. Pero por Bueno, aquí terminamos con el vídeo, así que si os ha gustado, dadle like, suscribiros al canal y activad la campanita. Enseñad online. Y se llama paella. Acordaros. Adiós.